Soy de un perrito muy amistoso. Dime para qué me hablas con tanta insistencia. ¿Qué es esto? No, mejor me voy, ¿qué tal si es una trampa? Ya que insistes, a ver si se ve bueno. ¡Vámonos! Y se marchó. Y a su barco le llamó Libertad. Na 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 na. Gracias por dejar tu like y tus comentarios.